Nyob zoo os, nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv kuj yuav los tham me ntsis txog rau ntawm qhov uas peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus muaj ib txhia pheej raug dag los rau ntawm cov tib neeg es lawv dag hais tias lawv yuav pauv nyiaj li ub li no, yus muab nyiaj rau lawv tag ces lawv ho tsis muab nyiaj rau yus thiab. Tsis tas li ntawd los ib qho tshwj xeeb tshaj plaws yog cov uas lawv hu xov tooj tuaj na. Lawv hu xov tooj tuaj rau yus, lawv dag hais tias koj raug las vas los yog koj tau nyiaj li ub li no es peb xav tau koj qhov chaw nyob los yog peb xav tau koj qhob mus tej ntawd na yom. Es koj muab tuaj rau peb es peb yuav muab las vas tuaj rau koj no na. Qhov no kuv yog ib tug thiab na, kuv yog ib tug uas hnub i lawv kuj hu xov tooj tuaj rau kuv thiab yom, tab sis kuv kuj tsis ntseeg lawm thiab na. Mas vim rau qhov tias tos peb cov niam cov txiv sawv daws ib txhia pheej raug dag los vim yog peb tsis tau paub txog tej no li no. Peb sawv daws sib cog mus nug tias seb tus niam tsev los yog tus txiv tsev no nkawd raug dag nyiaj li cas rau li cas tiag, es peb sawv daws sib cog mus nug ua ke tag tom qab ntawd kuv mam li los piav hais tias lawv hu xov tooj tuaj rau kuv es yog lawv hais li cas rau li cas rau peb sawv daws tau mloog na ib tsoom phooj ywg. Hais rau cov uas nej qhib hab pauv nyiaj lej nyiaj na, tau ob vas thiv los yog hais tias peb vas thiv dhau los no kuj tau muaj ib niam txiv nyob rau nram tab laj xaub nkawd kuj raug dag yog 20 phav nyiaj dollar yom. Ces xws li tus niam tsev uas nws sau ntawv los yog hais tias nws hu tuaj nrog kuv tham ntawd no ces nws kuj tham qhia rau kuv hais tias hnub ntawd no ces ib tug Meskas txawm los pauv nyiaj ntawm nkawd lub lab. Ces tus Meskas ntawd los txog ces tus Meskas hais tias kuv xav muab nyiaj Nplog yuav nyiaj dollar li 20 phav dollar es neb puas muaj no ces nkawd ib niam txiv txawm sib tham ces tus txiv txawm hais rau tus niam hais tias kom tus niam mus nqa nyiaj saum xab ob uas yog xam kham loj saud los cia ntawm lab no es tus Meskas ntawd yuav pauv no mas. Ces nkawd mus nqa nyiaj los txog ces tus Meskas txawm hais tias thov saib nkawd cov nyiaj puas tau, seb nws puas yog nyiaj dollar tiag tiag los yog hais tias puas yog nyiaj dollar no na yom, puas txwm no los mas. Ces nkawd kuj tsis tau tes li cas ces nkawd kuj nqa 20 phav dollar ntawd mus cev rau tus Meskas. Ces tus Meskas kuj muab cov nyiaj ntawd coj los suav coj los saib zuj zus tag ces tus Meskas txawm muab pav, muab ntsaws rau hauv ib lub hnab, hnab kab paus li qhov nej pom ntawm no. Ces tus Meskas txawm rov qab nqa coj mus cev rau nkawd ib niam txiv. Ces Meskas hais rau nkawd ib niam txiv hais tias neb tos na, kuv mus nram tsheb kuv mus nqa nyiaj tso kuv mam li los no ces nkawd kuj tsis nco qab poob siab dab tsi vim hais tias cov nyiaj tseem nyob ntawm nkawd txhais tes yom. Tab sis tus Meskas mus tau ntev tsawv li kaum tawm nas this los yog hais tias 30 nas this, ua cas tsis pom tus Meskas los ces tus niam cia li poob siab nthav los yog tias hnov nyuaj nyuaj siab. Ces tus niam txawm tias ua koj txiv ntshe wb raug dag lawm os. Ces ib pliag ntawd xwb ces tus niam laus saum xab ob kuj hu los hais tias yog lawv tsis pauv nyiaj ces kom nqa nyiaj rov qab mus rau nkawd vim hais tias nyiaj ntau ntau kawg nkaus li, nws yog 20 phav dollar. Ces nkawd ib niam txiv los yog tus poj niam kuj tau nqa qhov nyiaj mus rau tus niam laus nyob rau saum tab laj xaub xab ob yom. Ces mus txog saud ces tus niam laus pom dheev ua cas cov nyiaj ho yog nyob ntim rau hauv lub hnab tus niam tsev ntawm no uas nqa los na yom. Ces tus niam laus hais tias ua me noob, cov nyiaj no tsis yog cov nyiaj puas tas koj nqa mus lawm, ntshe neb raug dag lawm no ces tus niam tsev no poob siab nthav tes taw muag nthav kua muag poob dawb vog ces xav kiag tias ua cas nws hais li ntawd no yom. Ces thaum nkawd muab cov nyiaj coj los saib no ces ua cas nws tsis yog cov nyiaj 100 dollar uas puas tas tus niam tsev no nqa mus rau tus Meskas ntawd pauv lawm, tiam sis nws yog cov nyiaj 1 duas uas tus Meskas ntawd muab ib daim nyiaj 100 tso saum no, ib daim nyiaj 100 tso hauv qab, ces muab cov nyiaj 1 dollar tso hauv nruab nrab li no, ces kom pom tau hais tias yog ib tav nyiaj 100 dollar, tag nrho yog 20 phav dollar no mas, xws li tus niam tsev ntawd hais rau kuv yom. Ces thaum no ces tsis paub yuav ua li cas vim tias Meskas twb pais tau ntev tsawv lawm. Ces lawv mam li ceeb tas luaj los yog tias ceeb cov nyas ntawd saib koob ua ntsoos pis xwb tuaj mus ces Ua li hais peb teb chaws Nplog txhua tsav txhua yam yog nyiaj ua ntej mas thiaj li nrawm xwb, ces nkawd kuj yog neeg txom nyem thiab ces nkawd kuj tsis tuaj yeem yuav muab nyiaj coj mus ntiav tau lawv ces twb ntev li ob peb xuab moos ces lawv mam li tuaj qhib koob ua ntsoos pis, ces mam li xwb mam li nrhiav ces tus Meskas ntawm no twb dhau rau sab Thaib teb los yog hais tias twb hla daj mus rau sab Thaib lawm. Ces nkawd 20 phav dollar ntawd ces cia li tag nrho. Ces kuj tsis paub hais tias thaum tus Meskas ntawd muab cov nyiaj coj mus suav es yog nws txawj ua yees siv los yog hais tias nws txawj ua khawv koob dab tsi nws ho hloov tau cov nyiaj ntawd nkawd kuj tsis paub li thiab yom. Ces qhov no kuj yog ib qho pas xom kas uas raug dag loj tshaj plaws. Nkawd ib niam txiv niam qhuav los peem lub neej tshiab tshiab xwb ces tseem hluas hluas xwb ces kuj ua rau nkawd muaj nuj nqis ntau kawg nkaus li xws li hais tias 20 phav dollar yom. Ho leej twg ho muaj dej siab es ho xav hlub xav pab nkawd es kom nkawd ho tau me ntsis nyiaj coj mus them nkawd cov nuj nqis ntawm no no los nkawd kuj tsa tes ua sawv daws tsaug. Ho yog hais tias leej twg ho tsis muaj no los thov kom sawv daws ho txhob cem txhob thuam nkawd, kom nkawd ho muaj kam lees cais khwv nyiaj khwv txiaj coj los them nkawd tej nuj tej nqis. Ces kuv kuj tsis pom qab hais tias yuav hais lo twg rau nkawd ib niam txiv los yog hais tias hais rau neb ua niam hluas txiv hluas thiab yom, tab sis txij no lawm tod yus muaj kev kawm lawm ces yus ua dab tsi los yus yuav tsum tau xyuam xim kom ntau tshaj no es kom tsis txhob ntsib qhov teeb meem no. Es leej twg ho pom txog ho hlub txog nkawd ho los saib txog ntawm tam sim no no los kuj tsa tes ua nej tsaug thiab nej ho muaj lus dab tsi xav nug xav pab nkawd no los nej tuaj yeem sau ntawv tau rau nkawd tus Facebook yog tus no na, yog tus niam tsev uas nkawd raug dag 20 phav nyiaj dollar na yom. Es kuv ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus nej los saib los pom thiab ua tsaug rau nkawd uas nkawd tseem yog ib tug xaiv kuv los pab tshaj tawm qhov no rau txhua leej txhua tus kom tau paub tau hnov thiab na yom. Tag uas tus viv ncaus nws tau los tham txog hais tias ib niam txiv no nws nyob rau nram tab laj xaub es nws raug ib tug Meskas los dag hais tias yuav pauv nws nkawd li nyiaj yog 20 phav dollar no no yom. Tab sis tsis paub tias yog vim li cas tus Meskas no thiaj li ho muab tau nkawd qhov nyiaj mus lawm thiab no yom. Yog li ntawd qhov no yog qhov uas peb sawv daws yuav tau xyuam xim tshaj plaws li na. Nyob rau hnub ntawd ces lawv kuj hu xov tooj, muaj ib tug nplog nws kuj hu xov tooj tuaj rau kuv na, nws kuj hu tuaj ces kuv tsis paub thiab na yom, ces kuv teb txawm kiag ces nws hais rau kuv hais tias, koj raug las npas nyob rau peb xab nam npis, xab nam npis nyob rau nab qhov luam Vias Cas no yom, nws hais li ntawd rau kuv na. Kuv kuj tsis nkag siab li thiab na yom, ces kuv tias, koj hais kuv tsis nkag siab, koj rov qab hais dua ib zaug no. Ces nws hais rau kuv tias, koj raug las npas, koj tau ib daim pib dav hlau es koj mus txawv teb chaws no na yom. Koj mus txawv teb chaws yog hais tias koj puas xab duaj tuaj mus, koj puas xab duaj mus thoob thiauj rau txawv teb chaws no na. Nws hais li no rau kuv ces kuv tias, o, kuv tsis xab duaj mus thoob thiauj na, vim rau qhov kuv tsis yog neeg thoob thiauj no na. Ces nws hais rau kuv tias yog koj tsis xab duaj mus thoob thiauj no ces peb yuav muab ua nyiaj, peb yuav muab ua nyiaj rau koj na, ces ib las npas ib daim pib dav hlau no ces nws yog 5 lab kij no na, nws yog 5 lab kij na. Nim no saib koj puas xab duaj tuaj nqa nyiaj xov rau nram xab nam npis kis las Vias Cas no na yom. Ces kuv tias, o, kuv nyob deb kuv tsis xab duaj, kuv tsis muaj sij hawm kuv yuav tuaj mus nqa nyiaj na, kuv tsis xab duaj. Kuv nrog nws tham li no, ces nws hais rau kuv hais tias, yog hais tias koj tsis xab duaj no ces saib koj puas ham ua nyiaj ua no na yom. Koj ham ua nyiaj ua no ces koj sau kuv tus npawb xov tooj, kuv muab nws tus npawb xov tooj tso rau saum no na. Koj sau kuv tus npawb xov tooj no, koj ua voice tuaj rau kuv es koj muab qhob mus tuaj rau kuv es kuv yuav muab qhov nyiaj no ua tuaj rau koj no na yom. Ces kuv kuj lam muab nws tus npawb xov tooj ntawd sau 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 ces nws mas ntshai ib tsam yus sau tsis yog tshaj plaws li na. Nws hais ob peb zaug peb zaug rau kuv hais tias koj twm tus lej xov tooj ntawd seb nws puas yog tiag tiag ib yam li kuv hais rau koj no na yom. Koj kab lub nas an tus lej xov tooj ntawd rau kuv ib zaug ntxiv no. Nws hais li no rau kuv, hais nws tus laj cov koj rau nws ib sab ntxiv thiab yom. Ces kuv thiaj xav tias, o, tej no mas tej zaum yog lawv dag yus xwb no na yom. Vim rau qhov tias yus yeej kheev kheev hnov kheev kheev pom cov tib neeg uas no, cov tib neeg es lawv raug raug dag no na yom. Ces yus yeej hnov ua ntu zus los lawm na, ces kuv thiaj li xav kiag lawm hais tias qhov no mas tej zaum lawv yuav khib koom yus li nyiaj thiab lawv xav kom yus xa qhob mus ub no rau lawv ces lawv yuav dag yus no yom, lawv yuav hais li ub hais li no kom yus poob nyiaj mus rau lawv no. Tab sis qhov no ces kuj yog yus ceev faj thiab yom, kuj yog yus ceev faj yus tsis ntseeg lawv hais na. Yog hais tias tsis tau muaj leej twg raug dag dua yus tsis tau paub dua li no ces kuv xav tias tej zaum ntshe yus yog ib tug uas raug dag thiab na. Qhov no kuv nyuam qhuav ntsib thawj thawj zaug yog zaum no xwb yom. Ho muaj ib zaug no ces kuv kuj yog hais tias cov neeg txawv teb chaws na yom, lawv kuj sau ntawv los dag kuv ib zaug thiab os. Ces lawv hais tias koj muaj ib qho khoom los txawv teb chaws los no na yom, es koj tuaj nqa qhov no qhov no, koj yuav tsum ua li no li no rau peb, xa qhov no qhov no tuaj, koj tuaj nqa qhov no no na. Tej no ces yog lawv dag tshaj plaws li na. Kuv xav hais tias yeej tsis lam muaj ib tug neeg es nyob nyob es lawv cia li yuav muab khoom xa los rau yus los yog lawv cia li yuav muab las vas thab thij tias yus twb tsis tau ua dab tsi na, lawv cia li teb hu xov tooj tuaj rau yus tias koj raug las vas nyob rau xab nas npis no koj puas ntseeg. Kuv xav faj ob peb lo lus no rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nyob rau hauv lub ntiaj teb no hais tias nyob rau lub sij hawm no muaj tib neeg dag coob coob heev li lawm na. Tus yuav dag li cas los muaj, mas peb yuav tau xyuam xim tshaj plaws na, vim rau qhov tias twb los pom ib txhia uas lawv raug dag es lawv twb poob nyiaj lawm no na yom. Es nyob nyob es yus tsis paub dab tsi li, lawv cia li hais tias ua li no ua li tod, es koj tau qhov nyiaj no na, yog koj ua li no ces koj tau qhov no, koj ua li tod ces koj tau qhov tod. Qhov no peb tsis txhob ntseeg yooj yooj yim na, vim rau qhov tias tam sim no tib neeg ntse ntse heev lawm na, nyiaj txiag khwv nyuaj nyuaj heev li lawm na. Lawv siv lo lus no los dag koj na, ib yam nyob li ib txhia es lawv tsis tau paub txog ces lawv hais tias tej zaum es nws yuav muaj tseeb no na yom, tej zaum nws yuav muaj tseeb, yog kuv ua li no tej zaum kuv yuav tau nyiaj tiag tiag no. Nyiaj 5 lab kis no nws tsis khwv yooj yim na, nws khwv nyuaj heev peb thiaj li yuav tau nyiaj 5 lab kis na yom. Tab sis mas peb ho yuav tau xav mus deb deb dav dav hais tias ua ntej thaum ib tug neeg twg yuav muab nyiaj 5 lab kis rau koj, nws yog li cas tiag tiag na? Mas peb yuav tau xyuam xim tshaj plaws li na, yog tsis xyuam xim no ces peb yuav raug dag ib hnub na. Vim rau qhov tias thaum lawv hu kiag tuaj rau koj no ces koj yeej xav kiag tias ua cas lawv hais li no rau yus ne, es puas muaj tiag ne? Yus yeej lub siab no yeej ib nyuag ras txog hais tias tej zaum yeej muaj tiag thiab os, los yog lawv dag xwb ne, nws yeej muaj qhov no. Ces yog tias koj tsis lab vas tiag tiag ces koj raug dag tiag tiag li na qhov no na. Kuv yog ib tug hnub nyuam qhuav tau kiag, tau ob hnub kiag no xwb na, tau ob hnub kiag no xwb uas lawv hu xov tooj tuaj rau kuv li ntawd na. Mas kuv kuj yeej xav tias tej zaum qhov no lawv dag yus xwb na yom. Lawv dag yus kom yus ntseeg lawv ces yus muab yus tej qhob mus ub no rau lawv los lawv hais tias koj ua li no, koj muab nyiaj, koj yuav tsum muab nyiaj npaum li no mas peb thiaj li xa qhov nyiaj li no tuaj rau koj no na yom. Mas qhov no mas ntseeg tsis tau kiag li na. Mas peb yuav tau xyuam xim tshaj plaws na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Peb cov nyiaj no peb khwv nyuaj nyuaj ua ntej peb yuav ua ib yam dab tsi los peb yuav tau xav, tsis txhob xav hais tias peb yuav npav noj lub yooj yooj yim thiab npav noj lub tau dawb noj na. Es nyob nyob es cia li hais tias tau nyiaj no na, qhov no mas peb tsis txhob mus xav txog kiag. Ua ntej peb yuav tau ib qho nyiaj yuav tsum yog peb lub dag lub zog, yuav tsum yog peb lub laj lim tswv yim khwv tawm xwb mas thiaj yog peb li. Ho yog nyob nyob cia li hais tias muaj neeg muab nyiaj pub rau koj npaum ub npaum no, muaj los vas li ub li no, hu xov tooj tuaj dag li ub li no ces peb sawv daws yuav tau xyuam xim tshaj plaws li na. Kuv los tham kuv li kev paub ob peb los no rau peb sawv daws ua kev kawm xwb os ib tsoom me phooj ywg, es nej sawv daws ho nrog xav thiab seb qhov no nws yog li cas tiag thiab nej ho puas tau ntsib dua zoo ib yam li kuv na. Yog hais tias leej twg ho tau ntsib ib yam li kuv thiab leej twg ho tau hnov ib yam li qhov kuv hais los no thiab no los thov nej sawv daws, nej pom li cas los thov nej sawv daws ho pab qhia qhia tuaj rau kuv thiab yom. Vim rau qhov tias kuv kuj tsis tau paub dua thiab tsis tau pom dua ib zaug li, zaum no yog thawj thawj zaug no hauv kuv lub neej na. Thawj thawj zaug hauv kuv lub neej uas kuv hnov lawv hu xov tooj tuaj li no rau kuv ces kuj ua rau kuv xav tsis tag hais tias yog vim li cas tej no tej zaum yog lawv tej kev dag xwb. Yog leej twg ho tau ntsib tau pom los ho qhia tuaj rau kuv paub thiab. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, thov kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg.